gocche guribong. Geng hola denei tar gunor hodani amare sunebar litte. Respected Chief Guest, Dangu Dr. B.D. Chakma, loge tar Mrs., ecche Chakma Mohila Samiti Conference-or sobananu. Se porendi respected Dangubi Mondira, Guest of Honor, Jyotirmoy Babu, President CYCA, aro President Dangubi Monica, aro tar sohokormi, judo judo branch-ottun ecche ma bon, Zone President, aro tar sohokormi, se porendi barottun ecche Branch President, mohilar aro tar sohokormi, te aro nana NGO, MCSU, te iyot tubeye amar District Council-or leader, aro officials, te bego lastendi Dangu N.P. Chakma da, ex minister. Te iyot jidukko doj bab bei tubeyogi ma bon, toma idu bekkuno idu bego akke mui di at jure umum patturu turu aro hojpana rod bodol gorong. Mor hodagan suru guribar akkenedi bab bei ma bon lok, ekkena hoito mane ekkan negative, social negative ekka ekka oyo pare. Senotte bego akke mui bekkunottun map sang ebong hojoli gorong, hono jone iben personally no nejebatte. Te mui bar bar honge olode mui jokke udong sokke mui dej bidejo hoda mui no hong. Hitte hole malen dej bidejo hoda judi hoide oi, bile onyo sikkito rastroni hoda hole idu ama idu projojjo noi. Te mui hobar sangotte olode bana amar idu local je issue-ni age, e se issue-ni ugure mane hoyekkani, hoyekko topic loinei mui mane hobar jem. Te bab bei ma bon lok, teyo no hobo, teyo no hobo. Te siyen do uncorrected bade thei jebogoi. Je hono ekjone do madai puribo. Te senotte ecche mui mane horobigunno mui olungi ai. Te jai hok, bab bei ma bon lok, ami ikko jat bego akke, hi jat? Changma jat. Te amattun hi age? Amattun hoda age. Amattun nijosso culture age, lega age, orok age, aro hi age? Sanskriti age, custom age, uron pinon age. Senotte ami ei somosto jinissani amar nijor age henette ami Indian Constitution-ot Sixth Schedule-o under-e ikko madi dola peye, jibere ami Chakma Autonomous District Council hoi. Ei se jinissani age henette ami Changma hole pari ebong Sixth Schedule-ot ST ijebe ami mane constitution-ot amare togele ami suk pebongoi, amare ami mane suk pebak manje togeleyo. Te aro bab bei ma bon lok, ami olonge emon ikko jat, duniye songsarottun, begottun amar Changma jatto hoito bego dol jatto oi pare. Mui bar guri hom be dol jattoi ami. Hitte hole malen Ama Changma jadot hono dangor sigon bedabed nei, gutti goja ijebe. Hono ikko bile borbo gojai hoi no paribo de bile mui Changma jador bego bile dangor gojabo. Ba dame ojaboi hoi no paribo de bile mui Changma jador bego sigon no mane hoi no paribakke ai manye. Hitte dame oja, borbo oja, sege oja, e oja, oja, je goja edak sat, ami bekkun song, ami Changma de. Te emon Changma de bap-bei ma-bon lok, amar nangor title-ano ami Changma legi de. Digombor Chakma, Turu Chakma, Mollika Chakma, Chakma legi de, ami bile Digombor Sege, bile Mollika Tongchong, iye hi hom, Damei, ami no legi. Ami legi de bile Josna Chakma, Chakma guri legi de. Ami ei sen doi ama title-an doi ami goda pittimit ami porichoy di pari de Changma gurinei. Te hintu bap-bei ma-bon lok, Changma do legi legi, tobe ikkunu amar nuo nuo generation-un jigun etton, ekkena style-o arambo gocchon. Bile style hitte hongor? Amar ikkunu nuo generation-un jigun etton tara style bile Turu Sege Changma no legibo ar. Bile Rinisa Damei te Changma nei ar. Siyot mane Changmabo loge jalloi. Te bap-bei ma-bon lok, ikkuttun duri judi ami ei practice-an ama posabagunore freedom dide oi ei practice-an guribette, ama Changma jatto loge jebo na no jebo hoi so. Te jai hok, loge jebo. Te jai hok, bap-bei ma-bon lok, judi ami Changma hole de oi, ama posabagune judi senekke mane practice guribette seleyo, oye thik age tara gottok. Bile hingiri guribek mane mui iben mane ecche ei dol platform-ot mane mui ei hodagani tuli dhuribette mane ekko chance mone gurinei mane mui ei hodani hongotte. Te hingiri legi paribek? Bile Jom Jom Sege Chakma judi goja guttibo judi dibette sele, te mane ta guttibo yo dok mone olen hintu Changmagan je ragedong. Mane, thank you. Te mui jinissan hongotte ai, te ikkunu bap-bei ma-bon lok aro ek set mane senekke guri leganar mane practical mui onubhob gocchong, suni ecchong, degi ecchong, hinette mui hongotte. Iskulot, college-ot, university-t, je hono jagat admission lodegoi jagulugu di. Mane utte de mui nije hobor pange. Bile hi bappo nangan Digombor Chakma, mabo nangan bile Josna Chakma, poboi nang de loide Turu Sege. Te siyot mane tara iyegune, authority gune tara confusion-ot poron. Te tui Segebo huttun ele? To bappoyo Changma, to maboyo Changma, tui iye legotte Turu Sege. Te tara confusion-ot no poron ni? Te judiyo ba admission pande oi, hintu tara je bohut mane hotto bitto onek mane jinis ST, PRC omuk somuk bohut produce guri pandoi. Mane ekka jadi oide jaganot aro hotto bitto gurinei mane admission pandoi de, loi pandoi de ai, nijore nije hotto gorondoi de ai. Senotte bap-bei ma-bon lok, ei jinissani judi mane ejo dangor oi no tangore, ei jinissani judi correction-ot anibette sele malen amar posabagunore ei ni bujei de puribo, lamba guri babile. Judi ami enekke gurinei Changma title-an judi ami lugenei, ama goja guttiyeni judi ami dei de oi, porendi hoito amar jat, mane goja gutti hisebeyo amar jatto hoito bag oi paribongoi. Bile te Sege oja, te bile Borbo oja, te omuk, te somuk, te sokkene oi Changmagan ami huri pelebongoi. Te senotte mor hojoli bap-bei ma-bon lok, ejo diri oi no tangore, ejo mane ektal practice-ot noi je, ekka ekka mane suru oi ecche de style gorana. Senotte mor hojoli bap-bei ma-bon lok, dangor oi no jade ei issue bo mane ami correction-ot edong. Te jai hok, se porendi onek do amar ma bonor unnoti, mane amar ma bonuno, Changma ma bonor bile hi hom, jattor bile unnoti ok, omuk somuk hoda hoyetton. Aro hobak manye se hoda, mui senotte se hodani no hom. Mui bana je point-un mui ekkena mane idu ama idu issue-ni degong, e se point-un ugure hongotte. Te aro ekkan olode ama somajot sumulong gorana, nek mok loliyona iben ole pobitro mane bondhon. Je mane sumulong guri guroi tara dijone milinei goda tara songsaran suge mongole hei jedak. Senotte sumulong goranagan bap-bei ma-bon lok hara mala noi. En olode onek mane important. Te mui customary law-bot made siyonge, customary law-bot ei sumulongo belai, mela belai mane settoman ektal mane lega nei. Bana lega agede olode oi daba dena, mane hinekke gurinei milibek no milibek, ei somosto mane bou, iye, biye pur, ei sini ekkena badi badi guri lega age. Hintu sumulongo belai lamba guri lega nei. Te ami ei jabot degi ejette olode sumulong puroni amolot adamot jini guri ecchon, sugoro sire bile salam gorana, huro tengoi samba sana, te se porendi bodar bile hi boitok sana, ei sini sei sui mane nuo bo nuo jamayor bobissot sei don. Te ei jinissani bap-bei ma-bon lok, huttur sotto, huttur mitte, sini ami bekkani jajai gurile hobor pei. Huro theng ujile malen apse ap hoito hok oi pare, hoito uju oi pare. Te se hok, huro theng hok uju gandoi, bobor, nuo bobor, nuo jameibor mane bobissot hi relation? Jai hok ai, mui sini criticize no gorong, ami guri ecche, mui nijeyo mui huro oi hi hoi sugoro sire salam gurinei, mui nijeyo amar mane sumulong oye, mui criticize no gorong, guri ecche, oye pureye. Te ikkunu amar jatto bap-bei ma-bonun onek ugure udi ecchon. Te ugure udi ecchon, upgrade oye, mane nana songsar dekke, ikkunu dhormoganot do mane ami ekka ugure ecche, senotte ami, hi hom, se sugoro sire, huro theng omuk somuk samba sana sini ami ikkunu bad di arambo gocche. Oi ne noi bap-bei ma-bon lok? Prai ikkunu sugoro sire salam gurinei mane sumulong gorana bondo gocchon. Ek dagi honde mane Ponchosil siyot iye nosto oi. Hitte hole malen siyot prani hotta gora pore. Te jiyot huro iye sugoro sirebo udibo, sibe sugorbo habi pebak do, sugorbo no habile sugoro sirebo gai gai no ebo. Huro habi pebak. Te jai hok ai, sini mui criticize no gorong. Amar mane jug beda jeni godi ecche, ecche. Te ikkunu amar somajjo bobissot dol babinei bile ami ei prani hotta jinisseni no guribong, ibeni bad dibette idu hi oye dega jatte mane self style sumulongo oja nigillon. Te se self style sumulongo oja jigun nigillon, sigun ode mui tarare sonman gorong. Hitte hole malen tara siyot hono prani hotta no gotton. Tara dol gurinei sumulongo guri dedon, se sumulongo ojagune. Hintu iyon mor ekkan proshno otte olode, mui Demagirit sumulong dekkongoi hingiri goron. Kamalanagarot Changma District Council-o bidire mui senekke style-or sumulongo dekkong. Se sumulongo ojagune hintu tara dol guri guri don, guri don de sotto, tara hono song noi. Demagirit ikko sumulongo ojai, te judi judo oide, te judo style-e guribo. Hattol tulit mane je sumulongo oja boi guribo, mane tarar hono uniformality nei de, uniformity. Hitte hole malen je jiyen dol pai te siyen adopt gocchon de. Dol nei noi, hintu dol gocchon. Te siyen olode mui sange olode judi amar mane society bo, amar Changma jatto upgrade oye jir, judi mane ami sei de oi, bile ami sugoro sire bile salam no guribong ar, huro theng ami samba no sembong ar, ami enekke style-e bile sumulong guribong hole malen, amar hi gorana usit bap-bei ma-bon lok, sumulo sei respected sumulongo ojagunore mane milinei, tubeinei, hi hom workshop seminar gurinei, bujo hije daginei, mai murubbi, NGO, te tar pore hi hom village council-ottun, leader-ottun, ei bek NGO gun milinei, bek somajor mane geni guni milinei mane workshop seminar gorana usit. Ei se seminar bot mane tulona, tuli dhorana usit te bile sumulong gurile Eneke eneke style-e gora puribo tara, mone hole ajar bo uttok na Sumulong oja, hintu song guri guri didak. Jen ami Christian ono Sumulongani sele dol tara church-ot jene guribekkoi, hono judo style nei ar. Te Hindu guno ye sele tara Brahmon loi nei guri dibak, judo style nei. Te ama Changma gunor hitte, hakkene sugoro siri, te thik age sugoro sire boyo nai. Hakkene bile Buddho niyom, hakke bile mane phule pagore Sumulong, ei somosto mane judottun, barottun bejat eleyo mane sindakki bile Changma Sumulong enekke de. Te tara judi degon dide oi, Nunsurit bile ekkan Sumulong, Homolanagorot ekkan Sumulong, de hi hoi, Tibiregadot ekkan Sumulong, bekkani mane judo judo tara confuse oi jebakkoi. Senotte bab bei ma bon lok, hamakkai judi ami amar jattore ami ujei nejebatte sele malen, se Sumulongor mane ojagunore sonman gorong, tarare hono criticize no gorong, sigunore daginei mai murubbi geni guni milinei mane seminar workshop guri guroi tarar song Sumulong hingiri song guri guri de jai, ei siyen mane adopt gotton. Ekkan example mui bab bei ma bon lok mui ei hodagan hitte hongor. Mui dekkonge olode ikko mane Sumulongo ojai, mui nije dekkonge, mui sunne hoda no hong, mui jen nije dekkong se hodagan hongotte. Se Sumulongo ojabo hi gocche? Mela guri dede siyet nobo nojameyor do mane dega jai, dega jai mane western culture je loye, ene do customary law bo do age jora andi. E se jora andikko se Sumulongo ojabo hi gocche, akke te akke nobo bora pinei di. Te manye judi degon de oi, Sumulongo ojabo te akke nobo bora pinei di, te indo tara amo gobak. Mane hi Sumulongo ojabo bobora loye de. Oi ne noi? Te se boboi iye Sumulongo ojaboi judi deng oi di oi, bobore judi andikko pinei di tangora de oi, bab bei ma bon lok, te judi claim gora de oi, mui tare andikko pinei dong ikko te mo mok. Sokke hi hobong? Oi ne noi, bab bei ma bon lok, babi so. E senotte, mane mui ei platform-ot judiyo ba iyot ami iyot jidukko bab bei ma bon lok ecche, hintu amar je ei hodagani bare jargoi mui hobor pang, goda amar Changma jatto idu ei message-an didong sang, judi mane enekke gurinei self style Sumulongo ojayo judi nigilonde oi, iye, doj bujo hijei milinei seminar conference guri guroi ibeni mane ekka thik gorana usit. No goccho no hongor, song gurinei guri hingiri gorana, ei sen ekkena thik guriber mui hojoli gorongor, onurot ragangor. Mane ei message-an padangotte goda honai gonai jidukko Changma jat agon siguno idu. Te se porendi arokkanotte, mora aro mrittu. Mui ibeniyo je mor practical mane degi ecche issue ai ama idu. Bare do hobor no pang, mane idu ama idu Homolanagoro bidire mane ei issue ni udi ecche de. Iyen jehetu Changmar headquarter, iyot ami jini practice guri hoito barendiyo judi dol pande oi tarayo ei jinissani adopt guribak, bab bei ma bon lok. Senotte mora, bego akke otte mora jalana. Je morabo muribo, jedokkon song sibe mane jeda thebo, sedokkon song siber bap, sibe ma, siber nek, siber ji, siber pu. Manuccho muriboyo, puyo nei ar jiyo nei ar sibe hi obo hoide, mora obode. Je hono jone obakke morabo anyon de, morabo hudu toyon, morabo jaliyon doi nahi. Te baji thakke je man sonmanan mane de oi, moleyo mane je se man sonmanan didong ai. Te jaleballotte sorkare general mane sobasal ekkan mane banei diye. Siyot je motta koisat, e se sobasalanot mane se morabo jalanagoi. Hintu ama idu ekkan issue utte de ikkunu, je je majon tattun bile jaga age, bagan age, te satte mo itto hudumo judi more goi de oi, mui se jaganot jali dungoi. Te se jaganot judi jalilegoi, se majon manuchor do goda ba mor ma, mor omuk somuk, mane sibe objection gore, mo iye goro hai bile mo bagano hai omugore jaladon doi, hingiri obo si, ikkunu baje haje haje bab bei ma bon lok, mora jale loge do haje je pollution oi, gomot gom gurine do no moron, je hono bedi loi manuj moron. Te Senotte judi sele malen se dumo, se mora jalan aro muk somuk do se bohut pollution. Te jai hok, bap-bei ma-bon lok, muiyo nije hobor pang, mui judo jagat bo geleyo, amar Borbouja, mui Borbouja, Borboujar ekkan sobasa lage. Mui ei jinissan hitte hongor, enekke guri objection utte hinette mui ei platform-o mui right platform mone gurinei mui ibet hongor lije, jiyot pai hole do hoito manye bejar pebak. Hintu ibet mui, thank you, mui ibet harore mane personally attack no gorongor. E se jokkene baba mojje, baba murinei indi SSB colony hai, bej durot noi, sokkene indi je sine sacche elo. Sine sacche sotteyo, babare ami jokke jalelli, sen bile Borbouja sobasa likkunu sen mane nango gocche. Borbouja judi moron de oi sot jalebakkoi. Se hai hure neighbor-une mane tara objection gocchon. E hi hom ikkunu do ami se ghor nole bile ami bagan guribelloi hoda elo, nole bile ghor tulibelloi hoda elo. Ai ikkunu se sobasalo hure hingiri thebongoi. Senotte bap-bei ma-bon lok, ei jinissani judi bile ami social correction-ot ebatte sele malen, jehetu mane je hono adame adame mui aja gorong, je hono jagat, je hono adamot, je hono mane city-t ho, je sobasal mora jalebatte sobasal, je sobasalo nange ekkan je jaga thai. Te senotte jehetu amar district council-o do mora jalebatte sobasal gurinei ekkan jaga district council-e de, sorkare de. Te mor onurod olode sei sobasal jaganot manuccho jalenei oi, tar judi sriti sinno hoj penei ragebatte sele malen hoito tar arano na seyano ba Buddho Goyat hudu pele dibogoi, mane je jen gottak sadai, mane sonman gurinei sriti sinno bile ragebar ole obo. Mo goro hure ragem, ba bile mo baganot bile ta nange tuli dimboi. Te mo sodotte sendoi, mor jaga agende sendoi, mo manyor mane iyegan, manyor thannagan manyor hitte ami osubide di dong. Senotte bap-bei ma-bon lok, judi ami pari de oi, ejo bej diri noi, eni ekjone degele ekjonottun ekjono iyot par oi, ekjone degele ekjono iyot par oi. Iben hintu bohut mane sensitive issue. Tobuo more mui ekka sahoj gurinei mane ei doj sobabot mane iyot ei simito no tebo ei hodagani, ei sahoj gurinei mane mui ei doj sobabot ei hodagani mane, thank you, ei hodagani hobatte mane mui uttonge. Bap-bei ma-bon lok, jittur pare ei social correction ani ami hono guri pariber chesta guri ni ai, hon hi adopt guri nai. Te se porendi aro ekkan olode je se mora ugure practical ghotona, jedokkon song omolle jen hoi gelung, jedokkon song baji tai, sibere mane ami sonman dibong, mole ami duri bero no sebong se manuchchore. Te amar bile ridi sudomot age, bile manuccho judi more de oi, manuchchore gadei de pore. Te manuccho judi more de oi, gadei dibette ole, ettare ole gadei no don, ottare ole gadei no don. No don, bap-bei ma-bon lok. Te gadei dibette honna udon, motteye manuchchune udon de, morabo gadei dibatte. Iben ole practical ghotona, mane degi ecche. Motteye manuchchune udibek, tara gadei dibek. Hingiri gadei dibek, morabore bebochoro guribak. Bekkun do noi, mane hoyekkani khetre godi ecche de ai. Bebochoro guribak, manuchchun bile tumi iyottun jogoi jo, amar bile tare gadei de porer. Bebochoro guribak, mane hono rokom niyoman palei dibak, te nuo habor subor magibek, urei dibak. Morot judi oi de oi thik age, hintu mattolle manye je gadei dibak, hintu bebochoro guribak, te jeda thakke singiri langda bangda bereye ni bap-bei ma-bon lok no berai. Te ami private part sani dagibette ami habor subor uri de. Senotte je motto sat mora morot oleyo, moragunor se morabor itto hudumoi soi son mane respect dinei tare gadei dena hamakkai judi gadei de pore de oi. Ar dole judi gadei di no pari de oi, se gadei denagan bondo gurile olo, judi tare mole sonman guri no pari de oi. Te se porendi aro ekkan mile khetre, iben hintu ekdom serious, mane dol nei bap-bei ma-bon lok, tumiyo mane uguri udiba, ei jinissan judi suno de oi, mane practically ama idu godi ecche de. Se hi oye, se poribaror manuchchune hoito hobor pebak, mui map sang, mui tarar udahoron longor, mui tarattun map sang, hintu mui je nangan no hom. Mane ikko gabur mile gari accident oyegoi, gari accident oine mane iskulo satro ai. Te jade Shillong jadon de ai, sidu jade accident oye. Accident oi oi mane mocche, murinei tare gorot annon. Te gorot anine kuno tare gadei de porer. Gadei dibatte ole hi oye, honna utton je se mora manuj, iye, mattolle manuchchune utton de. Ibe olode gabur mile. Te hi oyon je same style, bebochoro gurinei mane gadei dibe. Gabur mile bekke besi, bechiri. Mane tare bebostro gurinei langda bangda goda iye nigiler, private parts nigiler. Mane mui ekka line guri hongotte ai bab-bei ma-bon lok, senotte map sang. Te mane senekke gurinei mane ta beibottun mane ekka rag utte, mui motte ye rag udibo de hakkene mui hoi thang gurim bi. Tara hitte mo bonore henekke gotton. Mane hintu abar hissu hoi no patton de bile obo, hissu no. Ui mocche de bor age no thebakke adokke manuj. Te hi oye, ek dagi ye je ta somajje gabur mile, jigune otoso tara jibonot mora noyo doron, ebong hi mora ole tara doran de. Se situation-an dene tara uttonne, bile obo tumi jo, ami gadei dibong tare. Senotte mui se gabur milegunore mui iyot mane mui dhonnobad janang, bab-bei ma-bon lok. Tara je utton mane se ama jibor, ama bonnor man sonmanan tara bajei ragei don. Senotte bab-bei ma-bon lok, ei sobabot mane ekkena je negative otte ai mui map sang, te omolle je hoi jeyong, teyo no obo, teyo no obo, honna obo, ekjone do je ho puribo do. Te senotte bab-bei ma-bon lok, mor iyot mane message olode, judi morot morede oi, ridi sudomot judi thaide oi, morabore bile hamakkai gadei de pore, morabor itto udomo udinei soi son mane tare, mane jeda thakke jenik guri mane private parts dagi dinei mane gadei don. Hoito bagi jagani noi, hodokkani bor bap ma igu do hoito judi mane beyalon de oi, tar je itto udomo thebak do. Te ba mohila somiti yo agon iyot, ba icche YCA yo agon. E mohila somiti tar itto udomo judi no thele, ma bon goda branch-ottun do tumi iyot eccho. Toma idu hojoli, ma bon tumi utto. Judi mile morede oi, itto udomo no thele, morottunore no du. Milebore judi hamakkai gadei de pore de oi, ma bon lok, tumi utto, tumi nije jene seyogoi gadei de pore nai. Tumi gorbo boi judi noyo dage de oi, tumi ma bon lok nije nije jeinei, nijo branch-ot, nijo jagat nije nije jeinei ubot docchogoi, bile tare gadei de puribo nai, honna gadei der. Ama mohila somitittun bile tomar bol lagibo nai, tare iye gotte. Iyen mui toma idu hojoli gorong. Te bab-bei ma bon lok, aro do manyor je program ano suru ode ekka deri oye, aro je sagor amar geni guni bab-bei ma bonunottun ami dol dol hoda sunibong. Te judi mor hodar maddhome judi hono jone mane bejar pode oi, ba hono jone negatively nejode oi, mui tarattun map sang. Jini gom po, sini duri lobatte onurot gorong. Ebong jini gom no po, sini tumi pele do, pele do. Iyot olode mui just message aro proposal mane tuli annong. Te aro ekkan mui huri pellong oi de olode amar oi posabagune je bile turu bile sege, iye, rinisa bile dame, jenekke gurinei mane tara se goja gotte nangani de ecchon. Porendi judi amar jatto aji jai de oi, porendi ami sokkene Sixth Schedule mane ST ijebe ami je facility ni pei, hoito porendi se facility ni enjoy guribero mane amar ekka osubide obo. Senotte mui hojoli gorong, amar new generation, young jigun etton, tarayo jitto pare goja gutti judi nang diber seleyo Changmagan je ragibatte. Te jai hok, bab-bei ma bon lok, mane mui personal harore attack no gorong, iyen olode somajor jini practical godi ejer, se ugure mui hoda holungi. Judi bhul truti oi jai, mui tomattun map sang, ittu hoine mo hodagan mane thum gurilung. Changma Mohila Somitir ma bonun ujjolo dok, ujjolo dok, ujjolo dok. Thank you bekkunore. huji olong.